Ou kapab posed meyer zouti travay, teknolozi pli resan, lespas travay konfortab, bann inovasyon e prodwi pli kreatif, me tousala napa okenn sans san sa kor fondamantal ou biznes ki pa lot ki ou travayer. En lafors travay en biznes i en fakter konsiderab dan son kapasite prodiktivite. Sa i vedir ki prodiktivite dan landrwa travay i enn bann fakter ki determin sa kapasite pour sa biznes pour kapab realiz son benefis. Alors i fer sans ki si travayer pa motive e avek pa gran enspirasyon, sa i anmenn en lenpak direk lo performans zeneral sa lantrepriz. Dan sa ka, ki nou fer konman bann zesyonner? Eski nou les nou noye dan en serk kot nou travayer zot travay senpleman akoz zot bezwen fer li, ouswa nou trouv sa solisyon pour anmenn maksimonm benefis konman sa rannman? Gouvernman i rekonnet ki annan en rol mazer pour zwe dan promosyon amelyorasyon prodiktivite dan pei atraver sipor e ledikasyon dan sekter piblik osi byen ki prive. Minister Lanplwa i osi egalman zwe en rol esansyel atraver aktivite lye a lanplwa, afen kree en lafors travay prodiktif e osi soutenir tou zefor ki a permet nou sitwayen vin otosifizan, zwir travay desan e an retour kapab reisi amelyor lavi an zeneral. Mazorite nou lafors travayer i prodiktif Sesel. I reste en minorite, swa dan gouvernman, dan prive, ki annan en problenm latitid, kot pe ariv travay an retar, ki vin dan landrwa travay, pe tola tola, pe zis mars ayer partou, pe gossip, pe donn nouvel, pe fer labi lo telefonn. Se mwan, nou, unit prodiktivite, mon bezwen kontinyelman fer bann lantrennman, edik nou anplwayer, travayer lo bann bon pratik. Se adoptan bann bon pratik dan landrwa travay ki nou pou ganny nivo prodiktivite. So, nou fer kantite progranm ledikasyon, mwan menm personnelman, dan sekter piblik, gouvernman e parastatal, apre letid, nou fer bon pe lantrennman, nou bezwen build kapasite nou bann human resource pour zot desarz zot responsabilite. Ziska ozordi, ansanm avek mon partner TGMI, i annan bokou lantrennman, bokou training osi dan productivity ki nou'n fer. Par egzanp, nou'n fer executive leadership training nivo nasyonal. Sa i en bon training pour transform bann leaders, ki mannyer zot pou vin pli efikas, efisyan konman en leader. Ou plan stratezik, la, se sa dokiman ki pou gid ou lorganizasyon kot ou pe ale dan 4 an, dan 5 an. E dan ou plan, parti ou plan stratezik, vizyon, misyon, i bezwen ganny kominike ek ou travayer. I bezwen annan laspe planning, monitoring, evalyasyon. Apre, of course, nou bezwen regarde lekel nou travayer e nou menm anplwayer ki bezwen training. E ki kalite training? Aret anvoy dimoun training, zis pe anvoy training lokal zis koumsa. Align zot training avek lobzektif zot lorganizasyon pour nou ganny meyer rezilta dan productivity. Mazorite bann lakonpannyen i esey fonksyonn dan en fason etik par angaz zot par respekte bann valer tel ki lonnekte, entegrite, konfyans, latitid pozitiv dan travay. E unit prodiktivite dan Minister Lanplwa e Zafer Sosyal i ankouraz e aprouv bann tel inisyativ e pratik. In konstate ki plis ki zanmen i annan sa bezwen pour en ledikasyon kontinyel anver sansibilizasyon bann travayer e anplwayer, san oubliy manm piblik lo lenportans travay e rannman prodiktivite pandan sa nouvo normal. Adopte bann meyer pratik e bann bon kiltir servis, en bon lespri devouman dan travay, i anmenn sa lyen direk pour ogmant prodiktivite e performans, konpetans, efikasite fonksyonnman en lorganizasyon. Alors, prodiktivite i depann antyerman lo meyer pratik, enkilte dan nou en kiltir travay dir e et inovativ dan tou sa ki nou fer. I annan bann forum, bann meeting ki mon ladan, ki ou pe diskit inovasyon, ou pe diskit fason fer diferan. E sa mo pa kapab, i tro ganny dir. Si COVID-19 pa sanz nou mindset, pa sanz nou fason panse, mon pa krwar kwa ki pou fer sa. So, i enportan ki nou pe regarde, eski la ki nou pe pas dan sa letan difisil, i pa letan pour nou reflesir. Konnen, 8 er, 4 er, sa letan ki nou tou nou ti travay, konmans travay ansanm, fini ansanm, ti annan son letan li, en. Ti bann letan plito industrial time, kot lo industrial line, ou ti fer en bout, mwan mon ti fer en bout. Nou pa ti kapab vin diferan letan. Nou ti bezwen vin ansanm. Be la, nou'n bouze, nou dan digital age. Vre, i annan dimoun i dir ek ou koumsa, i pa kapab akoz internet i pa stab, internet i ser. Me selman si nou zis sit back, nou dir sa, nou pa pou bouze devan. Mon krwar nou devret fer kot nou kapab. Nou, parey nou dir, nou start somewhere, e anmezir nou ale kot nou ava war bann difikilte, nou ava aziste. Akoz this is not normal time, Jennifer. This is the new normal. Nou dan en pandemic, e i vedir ki nou bezwen kapab fer keksoz diferaman pour nou rod fason pour nou kapab kontinyen et productive. Si nou asize, nou zis rod bann issue, nou focus lo bann problenm, nou pa bouze devan. E mwan mon krwar nou bezwen asize, aret focus lo problenm, rod solisyon, focus lo solisyon. It's not easy, eh? It's very hard. It's a big challenge, but do we have an alternative? Alor, mwan, mon pou dir ek bann dimoun, se start somewhere, e se sa ki pou ed nou pour nou kapab innovate, pour nou kapab rod solisyon. Prodiktivite i santre otour diferan kalite. Par egzanp, meyer pratik dan travay, lenportans pour delivre en bon servis, inovasyon, en bon kalite nivo zesyon, meyer stratezi an plas pour gard travayer dan lorganizasyon. Pour kapab realiz tou sa, i ankor annan serten eleman ki pe anpes prodiktivite fleri. Enn de sa bann pli gran defayans prodiktivite, se labsans dan travay san bon zistifikasyon ou tro bokou labsans. Move mantalite, baryer dan kominikasyon, move performans, refize pour swiv lenstriksyon ou direktiv donnen par siperyer, vol, gaspiyaz, move konportman e latitid negativ, medyokrite, inefisyan e inefektiv dan nou responsabilite. Okour bann lannen, sa seksyon dirize par Miss Marivonne Francis in reisi donn plizyer sesyon avek diferan kous travayer dan pei. Sa i fer ki travayer i pli konsyan valer prodiktivite pour delivre sa bon servis. Nou ti ganny sans rankontre enn de lorganizasyon ki'n benefisye avek sesyon organize par Unit Prodiktivite. Transformasyon dan lafason fer ti evidan. Sanzman ki'n anmenn rannman non selman pour sa lorganizasyon, me osi pour manm piblik. SRC i annan apepre plis ki 360 staff, e nou war ki with our strategic plan ki nou deza annan an plas, i annan nesesite pour nou kapab fer se ki pa zis ki nou loperasyon i ganny met devan, konman nou dir, OK, tax e customs, me selman at the same time also ki nou bann zofisye ki pe deliver dan sa loperasyon, i deliver li avek kalite. E pour nou kapab rekolte sa kalite, prodiktivite i sa lakle pour fer sir ki sa i pran plas. Akoz ou ganny sa bann valer, sa bann fason fer, sa bann best practices, lo ki mannyer zot konman en civil servant ki ganny trouve dan SRC, i devret pe anmenn zot lekor, uphold zot lekor, pour kapab fer sir ki loperasyon i ganny pran plas parey i sipoze fer, anliny avek nou bann lalwa, an regilasyon, and at the same time ki i fer ki prodiktivite i sa keksoz ki nou pou war li pe flote, e pour fer paviyon SRC flote. Nou, lo nou kote, nou war pour dir i ed en kantite nou bann staff pour zot kontribye, pour zot vin effective e efficient, e prodiktivite in ed zot en kantite sa training. Bann sanzman ki nou'n fer parey, nou ti annan nou work from home schedule, in ede pour bann managers gard sa kominikasyon, sa kontak avek zot bann staff, lafason ki zot merit kontak dan sa lye ansanm ek kanmarad, in ede pour nou kapab, bann kliyan, mannyer pour meyer servi zot dan sa bann letan, nou customer service improve, e an zeneral, in ed nou pour nou kapab enplimant bann keksoz ki nou pa ti annan kot ESA. E par egzanp, nou suggestion box, e nou PMS, Performance Management System, ki nou CEO in design, e sa Performance Management System i pou en tools ki pou vreman efektiv e vreman enportan pour ESA, espesyalman pour bann staff, pour nou kapab konn zot, ki zot pe fer, work from home, e menm dan biro pour nou war sa effectiveness from this. Souvandfwa nou krwar ki prodiktivite i vedir akonpli ou delivre bokou travay pandan en lazournen. Sa i fo. Prodiktivite i vedir ki aktivite enportan i ganny fer dan en fason konsistan. Pe nenport ki travay ou servis ki ou pe donnen, akoz alafen di zour selman kan sa ki ou pe delivre avek efikasite, se la ki ou pe donn sa valer ou aksyon ou servis. Sak lorganizasyon i diferan. Diferan lorganizasyon i annan son prop lekip ki a zot tour i anmenn en diferan kalite bagaz. Alor, sak lider i bezwen trouv fason pour pli byen mezir prodiktivite dan zot lorganizasyon e fer sir ki sa i ganny transmet avek anplwaye. Konpran kwa ki kapab ede ouswa kwa ki pe anpes en bon nivo prodiktivite i tre enportan pour bann zestionner lorganizasyon. Lefe ki zot osi zot responsab pour retir maksimonm benefis avek zot travayer, alor seksyon resours imen i devret pe kontinyelman et inovativ pour sa meyer performans zot lafors travay. Atraver progranm, nou'n rann vizit enn de lorganizasyon ki'n osi partisip dan diferan sesyon organize par Unit Prodiktivite. Lefe ki zot in vin devan konman bann partisipan, sa i montre ki zot deza rekonnet sa bezwen pour amelyor zot servis dan zot lorganizasyon. Prodiktivite, letan ou get li globalman, i baze lo lavi toulezour li menm li, e dan travay i en keksoz ki enportan pour ou menm ou personnelman e pour lorganizasyon. Sa bann sesyon ki mon'n ganny sans swiv ziska prezan, in ed mwan, mwan menm personnelman, mon lorganizasyon e mon tim ki tonm dan mon departman ki mon sarz zot. Pour mwan, letan mon get li, sa bann leksperyans ki mon'n gannyen in tant pour devlopman, lafason pour rapros diferan dimoun dan toulezour, akoz sak dimoun i annan son kalite mantalite, sakenn i sorti dan sak lakour. Me selman ou bezwen enkilke dan zot ki letan ou pe antre dan lorganizasyon travay, i annan bann rules and regulation ki ou bezwen abide to, me selman nou bezwen annan en bon lantant kot alafen di zour tou dimoun i satisfe. Pour bon servis dan travay, nou bezwen, nou kliyan i parey nou fanmir. Letan nou vini, nou bezwen dir li bonzour, bon apremidi, kantmenm i vini, i maltret nou, i zour nou, me selman nou pour nou, nou bezwen fer li konman nou louvraz, nou travay, e nou apresye sa ki nou pe fer. Me mon'n vwar li in vreman, vreman ed mwan, kot sa leadership. E mon'n kapab angaz mwan avek tou mon bann lezot staff, ansarz mon group staff. E tousala nou'n bezwen met lanfaz ansanm, desizyon ki ganny pran, ensidswit, mon bezwen met, angaz tou mon tim pour nou kapab pran en bon desizyon pour nou lakonpannyen mont en pti pe pli devan kot nou ti ete. Pourkwa prodiktivite i enportan dan landrwa travay? Definitivman, definitivman sa, an vi ki nou bezwen met lanfaz lo nou travay, met lanfaz nou kot nou vini, aler, travay, donn tou sa ki nou devret donnen, e pour nou fer nou louvraz mars bokou pli devan. Et inovatif dan sa ki nou fer, konsyan valer pour donn en meyer servis, i pa merit limit son lenportans dan landrwa travay selman. Kalite asosye avek prodiktivite i al pli lwen ki sa. Se la kot sa bon valer enkilke dan en travayer i osi ganny transmet dan lavi familyal sa endividi. Bann bon kalite ki ed sa et imen epanouir dan tou son demars ki i fer. Nou ti zwenn avek nouvo sekreter prensipal pour lagrikiltir, Msye Kevin Nancy. I enn bann partisipan ki'n swiv bokou sesyon relye avek bann bon pratik pour prodiktivite. Ozordi, sa in ed li ogmant son konnesans e anmenn plis kalite dan son travay. Ler mon ti konmanse, mon ti dan en pozisyon, ou kapab dir pli ba. E ler ou'n met tou sa bann pratik an mars, bann pratik prodiktivite ki nou'n aprann dan sa bann training, sa i fer ki in lead to sa promosyon, ou kapab dir, akoz pour ou ganny mete dan en lot pozisyon pli o, i annan bann bagaz ki ou bezwen vin avek. Be sa bann bagaz mon'n gannyen dan sa bann training ki mon'n attend. E sa i fer ki, i fer mon travay, ou kapab dir, pli fasil, lo kote management, lo kote leadership, i vin pli fasil pour mwan enplimante, akoz ki arive, mon annan plis staff, E ou bezwen gid zot dan en serten fason ki ou achieve ou stratezi, ou polisi, ou target, ek ou bann KPIs. E ankor, mon pe ankouraz mon bann staff pour ki bann ki pa'n ganny attend sa training, ki nou attend sa training nou tou, e savedir nou tou nou al menm direksyon. E menm bann ki'n attend, i bon konman en refresher. Konman en refresher, akoz ki arive, lemonn i dinamik. Pa tou keksoz ki reste stagnant, e ou bezwen evolye, ou bezwen adapte, ou bezwen sanz ou mindset dapre devlopman ki arive. Legzanp tipik, COVID. Ler COVID in vini, nou war ki ou annan en lot lapros travay, setadir i annan sa laspe work from home. E sa work from home la, i annan son fason ki ou bezwen travay avek, akoz ou still, i pa en konze li. Ou still annan ou target ki ou bezwen meet. E sa dan sa progranm prodiktivite, i en nouvo keksoz, e ou bezwen enkli li dan sa kour. E mon konnen bann organizater sa kour, i dinamik zot osi. Zot ava include bann nouvo devlopman dan bann training pour ki nou vin pli prodiktif. Depi ki unit prodiktivite i an fonksyon, in kapab epi kontinyen organiz diferan kour avek menm lobzektif, se pour promouvwar konsep e aktivite prodiktivite. An tou, 5000 partisipan in benefisye atraver son progranm ledikasyon dan lorganizasyon gouvernmantal, prive e osi parastatal. 301 etidyan in benefisye sesyon lo etik dan travay, avek bi kree e ranforsi sansibilizasyon lo kod kondwit pour mye prepar zot dan lemonn travay. 72 bann leaders lo nivo PS, CEO, depite CEO, direkter zeneral, in swiv latelye lo responsabilite, zesyon e rannman. An kolaborasyon avek Lenstiti Guy Morel, Unit Prodiktivite ti organiz sesyon pour 700 partisipan kot zot in benefisye atraver bann kour avek bi transform zot konman bann azan pour anmenn sa sanzman dan zot lorganizasyon. An adisyon avek tou sa, Unit in osi organiz bann levennman anyel, konman konpetisyon pour etidyan e osi bann profesyonnel. Wi, actually, mon ti fer enn sa course, sirtou kote good governance avek ethics, kote SIM. E ladan nou ti ganny demande pour nou al enplimant bann keksoz ki nou'n ganny montre. E i tre enportan ki dan bann landrwa travay, i annan bann bonbon prensip, e sirtou bann prensip latransparans, e bann prensip ki pa montre osi ki ou annan okenn faver pour enn a lot. Bann prensip ki fer ki nou bann travayer dan landrwa travay, zot vin pli prodiktiv e ki zot war at the end of the day osi, pour sa prodiktivite ki zot pe donnen, ki rezilta e ki loportinite ki zot annan dan lorganizasyon. So, vwala bann keksoz ki nou, lo nou kote Lasanble Nasyonal, nou'n enplimante isi avek tou nou staff, nou staff anba e osi nou bann staff lo nivo management. E sa ki nou'n fer osi, se ki prezan nou annan en sistenm kot, par egzanp, dizon bann staff management, zot bezwen, dan zot kontra, zot bezwen dir kwa ki zot annan pour zot delivre lo la. Zot travay pour zot fer zot work plan osi, en yearly work plan, ki fer sir ki sa i ganny swiv e i dekoule from management ziska anba, ki tou bann even supervisor pli ba, zot delivre lo sa bann plan travay ki nou'n fer. E la, byensir, bann senior, zot swiv sa e fer sir ki i annan prodiktivite dan travay. Pa zis dir ki ou pou fer, me ou bezwen delivre osi tou. E si ou pa kapab delivre, then ou bezwen montre ki bann rezon osi ki ou pa'n kapab delivre. E sa in fer ki, in fer nou Lasanble vreman pouse, e in fer ki nou kontinyelman anmenn en standar bokou pli o. Menm dan sa moman difisil, COVID la, mon krwar Lasanble i enn bann legzanp kot nou'n kapab delivre a lekspektasyon. Byensir, i annan serten bann pti issue, a lekspektasyon ki piblik i annan lo Lasanble. Pilye nou lekonomi ki tourizm, zot osi zot in bezwen adapte avek sanzman dan servis pour kapab soutenir sa lendistri. Nou ti ganny sans fer en pti letour kot lotel Kempinski Baie Lazare. zesyon sa lotel, parey tou lezot etablisman touristik, i senserman krwar ki kan i annan en bon nivo prodiktivite, sa i lakle pour en rannman zenere sa lendistri. Ou ganny plis konfidan dan ou lekor, menm si ou pa pe war sa dimoun, me selman at the end of the day, ou konnen ou pe asiste sa dimoun pour li ganny sa egzakteman sa servis ki i ti pe rode. So, mwan mon war i enportan ki nou annan sa valer parey osi pour face kliyan, letan ou zwenn zot, parey letan ou al dan lasanm ou zwenn zot, so mon krwar i byen ou konnen mannyer pour dyalog ek kliyan, pour met zot si i annan okenn problenm ki mannyer pour eskiz zot osi. Si sa problenm in vini, mannyer pour rektifye sa problenm ek zot. Mon en dimoun ki straightforward, mon nobou kapab sey tenir mon lekor an kozan avek mon siperyer, mon bann koleg osi. E sa in ed ou dan ou prodiktivite pour donn plis rannman? Wi. E mon war mon pou ganny sa potansyalite e ganny promosyon osi, ki en bon keksoz. Pilye en lotel se staff. Si ou annan ou staff i happy, savedir ou kliyan pou happy. Me si ou staff pa happy, kliyan pa pou happy. Me nou, konman en lotel, nou Kempinski, nou focus pour fer staff happy. Prezan, ler staff i happy, nou kapab al delivre pour al kot kliyan. Souvandfwa, nou asosye prodiktivite selman avek servis ki anmenn sa premye kontak avek kliyan. E nou bliye ki tou aktivite ki en lorganizasyon i fer i annan konman bi rekolte en rannman. En legzanp tipik se nou lafors SPDF. En lafors ki krwar ki menm tou i baze lo disiplin, zot osi zot pou bezwen revwar zot fason fer. An gro, en kantite keksoz ki nou'n fer dan sa sesyon, i bann pratik ki nou ti deza pe fer. Me selman bann tel sesyon annan ler i sorti kot en body eksteryer, i tant pour fer dimoun pli vin konsyan. Kekfwa zot in abitye avek menm lavwa pe dir zot fer menm keksoz. Be ler en body an deor i vini, i met sa bann lanfaz avek zot, i tant pour fer zot bouze e war pour dir sa bann norm, i pa bann norm zis SPDF, me plito bann pratik global e bann lezot lorganizasyon osi tou i fer parey. Militer i enn bann lorganizasyon pli dinamik ki egziste, e vi ki nou pe deal avek emergency, bann response vitman, i enportan pour bann staff toultan reste azour pour dir ki zot servis ki nou donnen i bezwen prodiktiv. Ki mannyer nou mezir prodiktivite, i pa zis kestyon si i annan lager, i plito baze lo readiness nou bann solda. E toulezour nou pe fer nou bann lenspeksyon, nou pe fer sir nou bann zonm i pare pour nenport ki loperasyon, zot bann lekipman i pare. E tousala ansanm ki fer zot ganny zot saler lafen di mwan, nou bezwen mezire pour dir ki zot pe travay, zot pe donn back e zot prodiktiv. Tousala ansanm i kree sa gro portre prodiktivite pour SPDF. Departman Lanplwa in osi bezwen evolye dan son fason fer e adapte avek sa nouvo normal, tout an gardan sa nivo prodiktivite dan son servis e aksyon. Departman i servi bokou medya sosyal kot manm piblik ki bezwen lenformasyon relevan i kapab ganny akse avek, konman bann form, lalwa, piblikasyon, kontak, eksetera. E an sa ki konsern bann travayer pour fizikman lo teren, sa i ganny fer an rotasyon. An vi zot resevwar bokou manm piblik, departman in bezwen met serten proteksyon vitrin a benefis travayer osi byen ki kliyan. Tou sa, byensir, i form parti pour en servis efikas e efisyan. E lot keksoz ankor ki nou'n fer, se ki olye ki kliyan i vin asiz devan staff pour en long dire letan, i annan en servis on call ki nou fer. Si par egzanp ou vin kolekte en dokiman, ou pa vini kot biro, nou call ou. Nou call ou, nou dir ou desann, ou papye, ou dokiman pare, pase vin asize. So, tousala i bann mezir ki nou'n met an plas pour nou kapab servi. Avek sa sitiasyon COVID, mon pou demann tou bann lorganizasyon gouvernmantal, paraetatik e bann biznes dan sekter prive pour osi adopte bann mezir. Fodre pa nou les COVID fer nou per. COVID i pou la pour en pe letan avek nou. So nou, nou bezwen rod bann metod en pe pli inovatif par itiliz maksimonm posib resours imen ki nou annan. Dan ka kot i neseser osi, fer provizyon pour resours pour donn nou bann travayer avek bi pour kapab perform zot louvraz to the best of abilities. Natirelman, pa tou dimoun ki kapab travay from home, pa tou dimoun ki kapab rotate, sirtou dan essential service, me nou met lanfaz, sirtou dan bann landrwa kot i esansyel, kot ou kapab revwar ou sistenm travay. Olye ki ou annan en gran group travayer ki tonm malad akoz COVID, e prezan the whole system of productivity pa marse, i pli byen nou, an term volume, nou pa ganny sa kantite demann kot dimoun i bezwen vin kot Employment Department. E nou, we do better with the maximum resources that we have. Sa ki pli enportan, e mon ti a kontan ankouraz bann biznes pour zot reget zot sistenm e pour zot kapab fer sir ki zot mentenir sa nivo prodiktivite e at the same time fer sir ki zot met zot an gard avek bann proteksyon lasante pour anpes zot ganny atake avek COVID. Dan bann prosen progranm, Unit Prodiktivite pou kontinyen vwar zefor lezot lenstitisyon e endividi ki pe ede kree sa lanvironnman ver meyer prodiktivite dan pei.